Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo itaalawas anapauluhan. Gurang-gura, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Punso, apay nga nakarupangot kayo asimang puwet kadagiti kakaduwam. Ibusin mi kuman dagiti politika busor, ngam nakabalasiw da iti karayan. Ay, dagiti manan kapulyan ni Berto tidakdakamatam. Anya pa'y ngay, imadakdamanan iti kabakiran, apaganupan kadagiti balang nga ayop. Ket saan nyo ngamin nga palubusan ida nga umadak ija kabakiran? Isu nga rod, ano adda makita mi anadursok nga umadak. Panaan min. Isu pa'y amang ibos iti maanupan ija kabakiran. Rumbang laeng numabalin ko mga ibosan ti pulida. Kat ebosan tayo Dumanon tayo unto dita. Awan papanan na, no di maibos ti pulida. Nabiit kayo matanapan iji kabakiran lakay. Awan mo tinaano pa nyo? Ada ijay ti kapulyan ni Ponso bakat. Naranggas dagi ja puli. Agumda. Uray no awan ti dinangranda kada kayo. Awan matket di. Laim baga kadagiti kakadwa asumalog kami tapno maliklikan tirangat. Mayat samot no pumanaw tayo laangan ditoy. Kuna ti kabsat ko, nga adda kano bakanti at trabaho ijay minasan. Mayat nga ta ijay minasan. Nabayag damutan ijay. No madi, di nagawid ako man dito'y lugar tayo. Pagpampanunutak pa bakit? May mayat ijayon, gam dito'y anariribok. Adda mangi parit iti pagbiagan dito'y. Ibagada ako kwada ti public land. Apay no, bilenam dagiti kakaduwam. Te kayo ambusan ti pulida Berto. Tapno awan nga iti kaagaw tayo iti kabakiran. Dayta nga rod ti plano mi kadagiti kakaduak. Ni Berto, tiraraaman dagiti kapulianda. Ngam no mapukaw da dya Berto. Ay awanon ati kainagaw tayo iti kabakiran. At danday ta a plano mi. No sa di numan ti pakakitaan mi kankwana. Panaan min iti pana nga adda sa bidong na. Irumbang laeng adi. Saan ko maanapukaw ti anak ta lalaki? No saan apin na nadagiti kapulianda? Saan pa'y matkit di akumpirmado no isuda? Awan sa bali nga atapak no di isuda, Ponso. Naiwak-wak pa'y laeng ti pana iti bagiti anak ta, anasarakan ti kakadwa. Ala, saan mo nga ipalagip ti nakaamamas apasamak? Ad-adda amas ha irat. Pumanaw tayon san litoy. Tadanangin danon kanyak apabasulan na tayo ti puli ni Ponso. Ada tayo kano tinang patay iti anak na. Apay ada tayo ti pabasulan da. Saan tayo matakas kadakwada karanggas? Tsakmanan mo. Ngem ko na da nga ambusan da tayo iti anyaman nga oras. Kan iti sadino man na lugar. Kaano tayo nga rod pumanaw? Ang mga numakita da tayo, kat ambusan da tayo adi na oras. Ada binilin kong agwanawan iti dalan nga agturong nitoy. Kasanuno aduda, saan tayo nga tama isagmak? Imbag kumano saan nga ubigpay ti anak ta? Imbag, tanda iti syudad ni Rhea nga anak ta. Ijay nga agad adal. Saan ang mairaman? Nagmunumuan mi kadagiti kakaduak. Asaadan mi da Berto ije lugar da. Kat, kaano kayo ngay amapan? Anak, magagaranak ang makabalas ngay iti da dya apole. Saan kaunay nga apurado? Masapul apulido ti amin. Sakbay ang maisayang kat ti plano. Anya pa'y ayat ti planwan niyo. Amumet, nalaing itirangat dayjay Aberto. Di mo ibagbagaan na lalaingam si kadaya Aberto, Ponso. Saan nga iti kasta? Ngam adda paglaingan na. Adamat kanyak. Tapno din na maaramat te paglaingan na.
Masapul alib aton yun Talaga akas ta ti aramidan mi. Masapul asiriban nyo da Aberto. Awan papanan na no di maabak dayjay Aberto. Mapasag intun dumtang ti aldaw. Wen eso masapul asa eden nyo dagiti amoy adalanda. Tapno deda makalesangay. Awan pa'y ti rumrumwar ka na kayo. Amangan no masalamaan nyo ti Puli na Ponso. Inak pa'y bumulo ni ti kabalyo nga aramatan tayo apumanaw nito'y. Apay abumulod ka pa'y. Adamat kabalyo tayo. Madlaw nang iti kabusor, nang iti kabalyo tayo. Sigurado apag-araminan na tayo ti dakas. Maawat akon ti kayat mo ang mapasamak. Masapol nga remedyo tayo. Tapno magupan ti gurang-gura ti Puli tayo, kan ti Puli na Ponso. Idi pa'y day taagurang-gura at tinawid tayo pa'y kadagiti apong tayo. Gapulang day ta, iti daga, kan kamaling nga atap. Agpabasol dalatan, adi na pa'y napaneknekan. No da tayo ti akin aramid, wanosan. Agkakapya tayo kuman. Tapno awan ti maaramid aranget. No kasjay nga agsasabat tayo iti dalan. Kaya't ka makasarita, Rhea. Anya ka diti pagsaritaan tayo, ma'am. Adda nadlaw ko, ngam sa anak asigurado. Nakitak ngamin apasaray o masidagkan ka ni Max. Mangliklik ka akas lakabutang mo. Agyaman ak no nadlaw yu dayta, ma'am. No kas pangarigan adda mapasamak kanyak dito'y syudad. Awan sa bali ama atap no di iso. Apay anasa dayta. Agin ginura ti klanda kan ti klan mi, ma'am. May sa kayo kadagiti biktima ti klanwar, no kasta. Wen, ma'am. Naira na nga may sala nga pagadalan ti naginrolan mi. Padasan kayo a pagkapyaan. Tapno saan nga agtultuloy day taak klanwar iti lugaryo. Day ta ti tartarigagayan dagiti dadakkel ko, ma'am. Naumadan iti gurang-gura ang mapaspasamak iti lugar mi. Kasaokmat ni Max. Padasak nga alukuyan ang maisardeng kumaday na aklanwaryo. Saan, ma'am? Amang ano ibaga na nagpulong nga kada kayo. Ad-adda nga agungat da kada kami. Di kagdanag. Sa anak nga agpadlaw, nga adamok may papan iti guran-gura ti Puliyo. Pinaayaban ka diti opisina, takayat ka makasarita, Max. Anda ka di parikot ka iti gradok, ma'am? Medyo nga rod barok. Mabalin ka ngagpatulong kin ni Rhea. No di mo maawatan ti daduma. Nalaing ni Rhea. Nagatapmat kanyak, ma'am. Pulos sadyak masitgan. Adda ka di makagapo, no apay akabutang na ka? Agkalaban na iti Pulimi, ma'am. Kaya't yu ka di nga agtultuloy day taaguran-gura ti Puliyo? Diyak kanunungan ti klanwar, ma'am. May ramraman kami agtutubo. Apadag iti apong mi, may ramraman kami. Day tatipod no. Madino agtultuloy day taaklanwaryo. May mayat matlaeng no agkapya kayo. Ado pa yung tipimanaw iti lugar mi, gapu iti day taaklanwar. Irugiyo kinireya. Agkapya kayo dito'y syudad. Tarigagayak ko, ma'am, at day ta, ma'am. Madlaw ko akabutan nak. No adda mapasamak kinireya dito'y syudad. Awan mapabasol no di sika. Ta sika lang ti kabusor ti pamilyada dito'y. Anya ka diti makagapo, takabutang mo day jay Max. Panagkitakan ko anak at nasingpat mo't. Saan mo nga amo ti linaon ti puso na? Saan ka di at tinatal na adanom iti karayan? Kat isukit di ti adalam apakalmasam? Nga mano abulan akaadalan ta. Kat awanot makitak amadi nga aramid na. Natalnamot iti unag ti pagadalan. Agin ginura ti pulida ken Pulimi. Kabilang kayo kadi kadagiti puli nga adagurang-gura na iti tunggal maysa? Ay, kasta nga rod.
No kaano nga ta magupad day ta agurang-gura. Ay, narigat day ta gayam. Adda nakaadalak iti may sa seksyon. Saan da asimrak, gaputa nagawid da. Napanda ka no timulong iti klanwar da? Mailunod nga menti saan at tumulong no ada klanwar. Anya? Embag man ta nagawid ka. Damag ko nga agad adal kanumat ejay syudad ti anak ti kabusor. Di mo ka di makit-kita ejay. Saan mat ina? Sa bali siguro apagadalan ti ayan na. Alumat ti pagadalan ni syudad. Masapol apasagam tayo dyan nga anak ti kabusor. Ngam ina, agduman ito'y kan iji syudad. No makapatay ka ijay, mabalod ka. Agadal ti gagara ki syudad, saan ang makipinatay? Diyak kayat ti mabalod. Apay, takrot ka. Imbes asya ka ti mga tandodo iti puli tayo. Apay, ipakitam nga rod, asya ka ti nagaramid iti kremen. Uray saan na makita ti tao, ta makita ni Apo Diyos. Kabuteng ko ti mauram iji impyerno. Apay, nakita mon ayat ti impyerno ako nada. Diyak kayat ang makita ina. Isa ang mabuteng nga kagaramid iti may kaniwas. Nalabas samat daytan. Pudno dayta. No di da mapantumulong, mapabasol da, no maabak ti kapulyan da. Talaga ka di ang mailunod da? No ada mapukaw a kapamilyada? Wen no di da napantimulong anak irangat, kargo pa iti konsensyada, no ada mapapatay a kabagyanda. Ay, nagrigat mo tanti kasta. Iso a pangaasim ta di naksinsinaan. Ije boarding house man, uno dito'y pagadalan. Kabuteng mo? Ang mga no iraman na ka itigora ti kapulyam? Dayta ti pudno. Iso nga inton umay a semestre. Saanan a dito'y ti pagenrolak. Narigatan. Darasam, takumuyog ka kadagiti babae asumalog. Saan nga anuan ti kabusor dagiti babae asumalog dito'y lugar tayo? Wen ina, ada kinatulag ko akadwak a babae asumalog ita. Sumaruno kami kadatatang yu asumalog. Iyawag kuntukan ka, no kaano kami nga agpasyudad. May mayat nga agpaiso, no mapantayo amin ijay syudad nang. Ag-apply ni Amayo ijay binasan, akas ka ni Uncle Yo. Ngem ti agyan tayo ditoy. Asino ti mangidaulo iti klan tayo, ina? Agpili dati agkabanwag, anapig sa ken na laing. Tapno idaulwan na ti sumaranget, no adda umay rumaot. Max, ibilin ko ano makitam ti anak ti kabusor ijay syudad. Pukawa mo! Ala ina, sumalog akon. Ang mga lumakalabasan ti mo sa pagluganak. Ne, dapay mat sumaruno alumabas no makalabas ti umuna. Jabelen ko, wan. Laglagi pa mga akanayon, wan. Saan ko nga ro na makikita ti dakdakamaten nyo? Dahil lang pagadalan ti papapanag. Numalpas ti klase mi. Agawid ak adago si ti boarding house ko. So nga rod, nga ibagbagak mo't ano makitam. Saan ka de anapatagkan ka ti kabsat mo? Apinukaw dagi dya apole? Kunadamot asaan nga isuda ti akin aramid. Kan awan pamanagnag tayo nga isuda, ina. Sakit mo, dagiti kabusor. Saan, ina? Kumuyog ka kadagiti kakadwak a babay ama panedya terminal ti bus. Narigat ti aguray dito'y kalsada. Tamangan no adda lalaki nga agur-uray dito'y. Amangan no kabusor. Adda ako nito kalsada. Aguray akit ibo sa lumabas ta paraag. Sahala ko na mapanid yung terminal. Ne, apagiso, addan sumunga na bus. Paraag, barang saan pa yan na puno. Sinyasak. Aday ta, nagsargangan. Pumuli ako.
May salangat tugaw ti bakante. Kat ni Rhea tinakatugaw iti arpad ti bakante at tugaw. Saan ka na tumakder? Saan ka nga Anuel? Agstanding aklangan. Uno saan? Rumwarak. Nurumwar ka. Amangan no masalaw na ka ti... Ti Kapulyam. Ha? Saan ka na tumakder? Saan ka nga Anuel? Agstanding aklangan. Uno saan? Rumwarak. Nurumwar ka. Amangan no masalaw na ka ti... Ti Kapulyam ama nagdakdakas. Agtugaw ka lang ni tayan mo. Tagtugawak man itarpad mo. Di ka pagaramidan ni tindakas. Ado ti tao ditoy. Diyak kaya ti mabalod. Saan ka makaliklik nga agpaiso? No pagaramidan na kitidakas. Taado ti tao ang makakita. Iso nga kalma ka lang. Nagkabusor man nagiti dadakkel ta. Awan ka po na. Tapno ure datakit agkabusor man. Pudno ka di ti ibagbagam? Saan ka kadingag kintayag no kanayon tirinnopak dagiti kapulyanta? Di mo kadi kayat amagupad ti gurang-gura iti nagbabaitan tayo. Pudno ka ti bagbaga da ito yung tao. Apaya di ka sumungbat. Kayat mo kadi amagupad ti gurang-gura tayo. Hello, Gayam. Nakaawag ka mat. Adang itibus. Pangaasim ta umay naksabatan ni terminal. Apay nga umay kasabdan. Sigud mat asaan ka ngagpaspasabat Basta, kasapulak ti kaadnam. Saan kun nga ibagakan ka ti makagapo. Ibagak tuwin to nagkita ta. Sige man langan. Ada ka di pasarabok? Amok ama gusto am tilito ko. Wano bunga tiratan. Ado ti inala. Sige nga Rod. Umaya kon. Agurayak iji terminal. Agyaman na. Kasapulak ti kadam ijay. Apaman ang makasangpetak. O sige, di kagdanag. Tasabten ka, friend. Dandani siguro itan ti anak ta iji syudad. Nulakit di ta nakaluka na dagos. Sigurado. Dandanin makadano ni Jay. Kaano ka di mo't asumurot tayo ijay? Ang damat na bulod ko a kabalyo a pagsakayan tayo. Anda ti akin kabalyo, iji pa ba? Alaan nanto ti kabalyo na, apaman na maksangpet tayo, ijay. Ay, sapay ko ma. Tasaan na tayo ang masalamaan dagiti kabusor, ijay dalan. Anda na kay baga, akanayon da kano iti madalanan amo mama. Kasano tayo nga rudan? Saan tayo ka din amatuloy? Insaganak ti amin. Mas daaw danto no awan tayon. Kasano? Anya apa nagsagana ti inaramid mo? Rhea, agriin kan. Adda tayon dito syudad. Nairidip mo Sige, dumsaag tayon. Nakaridapak gayam. Itay pay Nairidip mo, kalpasan nga da kinasarita mi ti cellphone mo. Di kaadalan ta ti kinasarita. Nangag ko ti imbaga. Kabutang na kade. Iso ngagpasukon kay ti kaadalan ta. Sige, bumaba ako. Inayadam ti bumaba pa. Saan ka ngagdardaras? Di ka matkamatan? Ay! Oh, kunak namin nga inayadam. May kaglis kalakit nga rod. Agore ka, tatulungan ka. Anya ka diti inaramid mo iti gayem ko, si Max. Mga yabak iti pulis. Imbagak akumpat iti imak tatulungak. Ngam di namat kayat, nagdardaras matan. Anay ko, nailigos sa tisaka. Kanya tinapasama. Ay. Tultulungak. Ta, naikaglis iti dumsaag. Nailigos sa tisaka na. Naligos? Wano induron mo? Agkabusor kayong samot. Naipagalisak gayam. Maditi pa nagdisok iti baba. Napandagak ti sakak. Ay, naklakit din o dinangran na ka ni Max. Pag tinulungan ta, sige, ilutak ti saka na. Barang agsubli ti sigod.
Sige nga, Rod. Aramida mon. Punso, di kay kadi manan mapanagsaod ijay dalan. Saan man? Mapan kami, kalpasan ti panangan tayo. Kat, indak nga rod baga. Na isagana dan timakan. Tapno mangantayon. Agawaam nga rod ang mga nulumabas da, kat saan mi ida masalamaan. Ibusan nyo nga rod No dalakit de makitayo. Saan nyo apalabsan ti gondaway. Uray saan mo nga ibaga? Day tati aramidan mi. Ay, pakaragsakak No adda marsing iti polidaya akabusor. Di dalakit dinamnamaan nga addamang saad kadakwada. Tanabayag nga insardang mi tinapan nagsaad. No apay mo't ngamin nga insardang yo ti agsaod. Kasano? Kat into nagsad kami. Timot kadwak ti marsing. Ngam ita, masirib kamin. Awan laket ti marsing kada kami. Manglimlimo tayo. Tapno di na tayo madlaw na iti kabusor. Masapul ka di pay. Tapno awan mapasamak ka na tayo. Manglimlimo akas babae. Tapno di na pagarupan na siyak ti lumabas. Masapul ang manglimlimo kamat. Tapno di na kadangran. Sa bagay, numadlaw da asyak ti asawam. Sigurado adang randak. Isu nga ro na masapul ang manglimlimo ta. Maliklikan pa'y tirangat. No di na talakit ti mabigbig. Sige, kasta ti aramidan tayo. Tapno awan mapasamak arangat iti nagbabaetan tayo kadagiti puli ni Punso. Kapilitan nga agpaldaak. Kan siyak ti mangawit kadagiti dadakkel as shoulder bag. Enton makadanon tayo ijayan ti kabalyo. Darasin tayo. Tapno makandanon tayo dagos iti kalsada apagurayan iti boss. Iso kahayam nga da nakitak aguma a maskara nga adda atidog a buok na. Babaan ti maskara, didak mabigbig. Ipagarup ganto a babae ak. Kat, kumusta nga ite napanan nyo, Punso? Adda ka di mo't lalalaki anarseng ijay dalan. Awan matilim mabas ijay dalan alalaki. Panay mat babae tilim mabas. Makrot ka di dagiti lalaki iti puli ni Berto. Apengay, adidan agparang. Nalabit ang nagbutengdan kada tayo. Di da pa yan mapmapan ije kabakiran, manipod kinamat mi ida. Kat, kasanong arudan tinatay nga anak ta. Di ta ka din maibalas? Kunatimay sa anak kasaritak. Nga adda nakita na apana, akaarngiti pana, ana iwakwak iti bagiti anak ta. Armas ka di te puli ni Berto? Saan ka dumat? Kaarngiti armas dagiti dayo amang anop. Dagiti aggapo iti sabali abantay. No kasta. Taga iti sabali abantay nga rod. Tinakasalaw iti anak ta. Nalabit akasta. Nakita ngamin ti kadwa tayo, ti panada dagiti taga sabali abantay. Kas jay latta ti itsura, ti panada. I-relax mo ti sakam ta iguyod ko. Masapol nga agsubli ti naligos. Max, sigurado ka nga amom ti agilot. Amok mo't basit. Nagsakit. Saan nga ta ako maro na iguyod mo? Basta saan mo nga ipatangkan ti sakam. Tapno mayat ti resulta na. Tapno may subli ti naligos. Sige ta iguyod ko. Mayon na't kumat nga agpayson. Nagsakit unay itay. Iso narigatan ka. Ta medyo nagcramps ngamin ti muscle ti butoy mo. Timangkan ngamin. Gapoy ti madya pa nagdisom. Oh, nakaginawa ka kadi iti pananggiguyod na iti sakam? Wan nga rod, nagsakit unay itay. Agyaman ak unay, Max. Awanan yaman na. Ala, agtaksi kayo na mapaniti boarding house yo. Ang mga numalingkos ka manan. Katsi ka, papanamatan. Itulod kay ko ma.
Ngam sigurado ang mabutang ni Rhea kanyak. Sige, tainak matan. Konaklakit din no anya ti aramiden ni Max kan kaitay. Dinardaras ko ngamin ti Bimma ba? Naigalisak. Napandagak ti may saasakak. Iso siguro naligusak. Ngam, nasingpat matgayam ti kabusoryo. Saan nga tang agin-agin lang? Tapno makaasidag kanyak kat maaramid na ti madi apanggap na. Dayta ti santang ammo. Adalat ta amak ko. Amangan no libatan nak inton asidag kami ni titunggal maysa. Sa bagay, adang agpayso ti tao analaing nga agpamarang. Masapol nga agan nadak. Anya ti amok ngay. No agpampamarang laang. Kumusta ti sasaada nyo iti lugar nyo? Adda ka di manen napasamak aklanwar idinagawid kayo da iti holiday? Awan matkit di, ma'am. Nauman da tatang ko iti ranget. Pimanaw da ni jay lugar mi. May mayat ti lumiklik iti riripok. Nga may mayat ko man no agkapya kayon. Day tamat ti tartari gagayak, ma'am. Kapya ti tunggal puli kan tribo. Awan ko matigurang-gura iti tunggal puli. Padasak akasarita ni Max. Barang maisardeng tiguran-gura ti puliyo kan ti pulida. Tila ang problema. Kat ti kapulian mi anabati ijay lugar mi, ma'am. No siguro agkapya kayo, ininot damat nga agkapya. Makita dati patag ti panagkakapya. Manualawas apad padaanan mi deji Aberto. Ngamawan matgaya man ti pamilya na di ta masakupan da. Anya, awan da di ta masakupan da. Napanandangay. Day tati saan tayong ammo. Nagururay kami iti angin. Awan gayam deji Aberto. Nagbutang dangat ako ka? Ha? Takrot matgayam jay awanan bain. Naibaga na kano, anauman iti rinupak. Te kunam kahit di akat takrot. Naglibas api manaw. No aso ko ma, kat embaag na ti epos na api manaw. Ha? Sabagay, sayang laang ti bannog kan panak para kan kuana. Kumusta nga'y tinagaplayam iti trabaho, lakay? Naalaak bakit? May saa akong aminiro. Ay, yaman pa'y apo. Imbag dito yun taawan ti kabusor. Aglako akmot iti kumporme. Tapno adamot pagsapulak. Adakan ka na ita. Adamot pagpuunam. Tinaglakwan tayo ti baka tayo. Sakbaya pimanaw tayo iti lugar tayo. Mangkitak iti abangan tayo apagpwestuak nga aglako. Sapay kumata mayat agasap ti agur-uray kada tayo ditoy. Agtalag tayo iti kaasi ti apo. Di na tayo lakit baybayan. Tasaan tayo matadakas at tao. Inton bigat. Mangrugi akon ngag trabaho. Kumusta ti lugar yo, Max? Nagkapya kayo kadin? Imposible ang mapasamak na ita, ma'am. Nabayagan nga dagurang-gura dagiti apong kandadakkal mi. Di mo kadi kayat ngagpatingga day taaguran-gura yo? Kayat ko launay, ma'am. Diyak kayat apati anak kon to. Kat agtultuloy da ngagrarangat. Nasaya at day taatarigagay mo. May mayat matlaang no agkakapya kayo. Anya ti mabalin mo nga isingasing, tapno agsardengan day taaguran-guran. Ikagumahag apatin nagan ni Rhea, ma'am. Ha? Patinnagan? Anya ti kayat masawan? Agayatak ken kwa na, ma'am. No maayat nak, agbalin kami amay may sa pamilya. Saan to matsiguron nga agrarangat pa nagiti dadaktal mi? Sige, Barok. Tarigagayak ti panagbaligim. Padasag latamat akasarita ni Rhea. Kumusta ti sakam, Rhea? Mayatan, Max. Pangasim ta din na kumadangaran.
Nagkaadalan ta ni iti lugar tayo. Idi ko mapaya dinangran ka no at dagurakken ka. Ha? Awan guram kanya. Nabayagan nga kitkita ta. Adda ka di palabutang mo kanyak. Mapabasol na ka di. Sa anak pa yan nakiraman iti anyaman aranget da. Saan ko maapatida tayo? Kat agraranget man. Kakaasi ti agbalin a pamilya tayo. Nabayagan nga kitkita ta. Adda ka di palabutang mo kanyak. Mapabasol na ka di. Sa anak nakiraman iti anyaman aranget da. Saan ko maapatida tayo? Kat agraranget mat. Takaasi ti agbalin na pamilya tayo. Nauma da ama itirangat. Iso api manaw da ije lugar tayo. Awan tan ije lugar tayo kunam? Day tatipod no. Didan kayat ti makirangat pa'y. No kayat datatang mo abukudan ti kabakiran. Ipabusoy da kanon. Ininutak ida nga lukoyan. Alipaten da ko man tigura da kada kayo. Maalukoy mo nga ta ida? Ika kumaak da ita, Rhea. Anya ka di ti pampanunutam, anak. Kasla mariribukan ka man. Imbaga ni Max, akayat na ngagkapya ti pulita yo kan pulida. Ha? Agkit-kita kayo iti anak, dagijay anaranggas. Lading itak no saan ko nga imbagbaga nang. Diyan kayat ngagdanag kayo. Agkaadalan kami pa iti universidad. Awan ka di tinadlaw mo ama di atignay na kontraken ka. Awan mat nang. Naira na nagkalugan kami iti bus. Idinagapuak iti lugar tayo. Kat, awan tinadlaw mo ama di atignay na. Awan ina. Ididinardaras ko abim maba iti bus. Naigalisak. Napandagak ti sakak. Tinulungan nak. Inilot na tinailigos asakak. Saan nga ta nga agpampamarang laeng? Day ti atap ko iti damo ina. Masapul nga agrida mak. Kaamam mo nga agkaadalan gayam ti anak ta. Ken ti anak da punso. Anya. Imbagno sana dangaran na dya putot tinarangkas. Naibaga na kano akayat nan agibusan ti gurang-gura tayo. Di na kano kayat amairaman ti agbalin a pamilya na itinabayagan a gurang-gura ti puli tayo. Naitamat ti tartari kagayak. No, agpaiso ko man dati ang imbaga na. Nagsayaat ko man. Anya nga ti pamuspusan. Tapno aggibos ti susik itinagbabautan tayo. Natangken ti puso na di Aponso. Isa tiyaklamon. Agum da. Naranggas da. Mas daawak nga ron. Napudno nga tamat laeng ti anak ni Ponso ani Max iti ibagbaga na. Ngem na ko na ni Rhea. At tinulungan kano ti anak da, ti anak ta. Hindi na igalis. Saan mo kade anaamuan? No sa denote nagbakwitan da Berto at Takrot? Saan mat nga amo dagitim nagdamagak? Ti pagsiddaawak. Adda kami ijay dalan, iti aldaw nga impagada nga ipapanaw da. Awan mo te sa bali apag na anda. Kasano ngay, adayo nakita eda. Burbur siya nga rod kanyak, no kasano ang nakalabas da asaan mi anakita. Amangan mat no nakaturog dagiti kakadwam, idilem mabasda. At dalata nakariing no iti rabii. Isu amas daawak, no kasano da nakalabas. Demo ebaga, akas dalaangen alim mabas. Wah, adda nga ta anting-anting dayjay a tao? Pag ko naamat nga adda anteng-anteng na. Una, tanu ambusin mi ida. Adda marsing kada kami. Idin tutawan kadakwada. Ita, nakapanaw da asaan mi ida anadlaw. Ada sabong di tatugaw mo. Asino nga ta tinangikabil? Saan nga ta nga dala ang nakalipat? Kita ah? Oh.
Adda note na ikapil. Adda nga agpayso. Basaag man. My peace offering for you, my sweet lady. Naghanasan, sweet lady ka no? Ay, imbagban. Sino nga to tinangikabil dito eh? Adan atap ko. Peace offering ko na. Kaya't naasawan, sigod akaapa mo no kabusor mo. Ni ka di Max, tidakda ka matam? Isula ang ti kaapa ti pamilyam. Saan ka di? Oh, di ni Max. Inaramid mo ka di ti singasing ko nga aramidam? Uwan, ma'am. Sapay ko matagbaligi ak. Awan papanan na, no dirumok matirik na nakan ka. No kanayon mo asagutan iti puraw asabong. Nakitak ngay misa may dinabasa na tinote, ma'am. Ibagam a peace offering, tapno matignay to ti puso na. Inaramid ko dayta, ma'am. Kat agyaman nakiti singasing yo. Saan nga min arumbang nga agtultuloy, ti saan anain kalintagan anabangunan yung nga ugali ti akpo, kandadakkelyo. Saan mo ka din akagura ni Max? Saan ko matakagura? Adala ang amak ko kenkwana. Tama nga no pagaramidan nak itidakas. Iti kaddayo dito yung syudad. Awan ka di ti madlaw mo amadi agandat na kan ka? Awan pa'y matkit di. Ngam adala ang amak ko. Nasingpat mo ti panagkita kenkwana. Ngamin, tinulungan na ka idi na igalis ka. Inilot na ti sakam. Matikawak nga rod. Binaybay anak ko man idinay galisak. Ngam saan mat? Ita, inikan na ka pa iti sabong apis offering ka no? Nabawasan mat ti amak ko kankwana. Manipod tinulungan na. Ala, sabay ko matagkapya kayon. Naksayan ka din ti buteng mo kanyak. Amo ti Diyos adi ka mabali na saktan. Ladingitak no kinabutan ka iti kalabas. Di ka mapabasol no kastaman tinariknam. Angam, agkidawak kumakin kay ti may sa apabor. Anya ka di day ta apabor, Max? No mabalin ko ma, may sardengan ti gurang-guray ti pamilya tayo. Kasano ko ma? Kat naranggas ti pamilyayo. Sa anak mo't anarangkas. Iso nga rod ano mabalin kat agtinulong ta adwa. Anya ti aramidan ta, Max? Umuna, agsiningad ta. Tapno mapunas ang mamimpinsan ti buteng mo kanyak. Mabalin? Ikarik, saan ka adangran? Agpanunot akpay, Max. Sapay ko ma, tama kapag panunot ka, Rhea. Mayat ti tarigagay ni Max para iti puliyo kan iti pulida. Nagmayat ko man, nupudno day ta atarigagay na. Agdua-dua ka kadipay laang? Panagkita kat napudno mo't iti ibagbagana. Kasano na saan apudno? Isagmak ko kaditi kapuliak. May salaang akamalik. Marpuog ti pulimi. Iti ima dagiti pulida. Ay, maamakaklakot nga rot iti bagbagam. Ay, matikawak. Uresyak, matikawak mat. Saan arumbang ati pusok ti pagandarak? No di kat ti utak ko. Tapno saan amay sagmak ti pulimi. Bilibak ti panangipatag mo iti puliyo. Saan arumbang ay sagmak ko ida? Pulimi ti nakataya dito eh. Maawatak ti rignam. Adaken ka ti amin a pangadang. Amok, amasirib ka. Awan da Berto, isu amapan miripuugan ti alad abato, iti nagbabaetan ti masakupan tayo. Nasaya at mat. Ngam tila ang pamilya ni Berto ti Pimanaw. Asino nga iti nang sandikan kwa na iti kaawan na. Ang mga no nakapkapso ti simukat kan kuhana. Nalakaari puugan ti alad. Lumasod tayo,
Kat agawon tayo ti daduma ang masakupan da. Namnamaak nga agbaligi kayo. Tawanan day ti Aberto. Maabak yu lakit di da. Lakit di. Rumaot kami, apaman nga agsipngat. Saan kami maturog a babae? Masapul nga agkakaysa kami. Amang kid daw iti panagbaligi yu iti rangot. Pagsagana at dagiti kakadwak. Agbalasiw kami iti nagbaetan akarayan. Sige, Ponso. Namnamaak nga iyawid yu ti baligi. Apay adi ka makaid na lakay. Adda ka di parikot. Anda kadwa tayo anak kapanit yada signal na. Inyawag da, nga da kano espya anang ibaga. Arumaot kano nagiti kabosor ijapurok tayo. Anya, inggaraw damanan ti kinaagom da. Rumaot damanan. Nakasagana kanumat amin nga agwanwanawan. May timbreda kanagiti daduma. Babaan ti talian nakakabit kanagiti agduduma akay kayo. Dagiti pagilasinan, no adda umasidag akabosor? Wan, bakit? Inyawat mi amin dagi jay, sakbay api manaw tayo ijay. Insurok kadagiti kakadwa ti aramidin da, no adda paggan. Sapay kuma, tasaan nga agbaligi dagiti managdakdakas. Sumungsungad pala ang nagiti kabosor iti karayan, amon ti parawanawan ti aramidin da. Agkuti dagiti tali. Kasano no agkuti dagiti tali, no agangin. Numayangin ti tali. Sumurot ti tali iti papanan ti angin. Sa malimat no dapagad, ta maguyod akas la maipalsiit ti tali. Madlaw mat ti parawanawan, pagilasinan dayta nga dakabosor. Rhea, apay kas la madanagan ka? Impadamag da ka ni ama. Arumaot ka no ti kapulyan ni Max ija purok mi. Anya, talaga ka di adakas ti kapulyan ni Max? Wen gayam. Agom dala unay. Ti kayat dakat iso dala ang ti agbyag ija lugar mi. Kasta ka di? Isumot lagayam akabutang mo launay ni Max? Jak amo. No amo ni Max daytoy ang mapaspasamak ija lugar mi. Masapol nga ipakaamom kan kwa na ti mapaspasamak. Nalabit nga amunan. Karbangan na amaamuan. Inak ibagakin kwa na. Sige. Dinardaras ng tinapan itiayan ni Max. Imposible asan nga amo ni Max ti mapaspasamak ija lugar mi. Max, amom ka di nga agdandanag ni Rhea. Tarumaot ka no ti kapulyam ija purok da. Anya, agpaiso ka di timbagam? Kasano ko mga amo ni Rhea? Ada ka no nang yawag iti amana. Ay, delikado nga rodmanan. Nurim maot da ama iti purok da Rhea. Masiguradom ka di amangabak ti puliyo kontra kadag iti puli ni Rhea? Lamin adon arim maot ti dauluan ni ama. Ngam kanayon da nga agawid anak sayan da. Nalalaing ti puli da Rhea. Apay nga rod akanayon arum maot ti kapulyam. Jak manamo ka ni ama. Sana madidigra. Ure kanayon da ama bawasan. Kaya't ko ama kasarita ni Rhea. Agpaiso ka di timbaga ni Elsa. Kasano nga amom? Kat adayo tayo mat. Ada nang yawag ka ni ama. Ada nakapan iti adda signal na. Ladingit ak ti mapaspasamak iti lugar tayo. Sigurado nga damanen marsing iti pulimi. Madanagan unay da ama. Amangan kanuno makalasod da tatang mo iti masakupan mi. Sapay ko mata saan. Anya nga ta ti maaramidak. Tapno mapasardeng day ta arangat iti nagbabaatan ti puli tayo. No addala ko mamaaramidan ta. No apay nga minmat day ta aklanwar adinakkalan ti puli tayo. Saan ko apulos nga anugutan day ta? Jak kayat kirangat. Idandanagak dagiti kakasinsin ko iti purok mi. No kayat ko mati pamilyak.
Kat umakar kami met, akas iti naramid dagiti dadakkel mo. No makaumay damat dito Amangan no da kami ti pagpupudutan da. Ayag te kakadwayo, Ponso. Apay ngay abi masit kayo. Wow, kasano ang napasamak dayjay? Umas asidag kami pailaang, kat pinasabatan da kami iti adu apana. Anya, kayat mo asawan. Awanan dagiti na duma akakadwa tayo anapan nakirangot. Oh, masapol asublian mi ida ijay karayan. Saan mi ida anaala, taado tinangkamat kada kami. Kayat mo asawan, naabak tayo manan. Oh, agsakit ti ulo kadagijay apuli. Kasano nga taarit puugan ida? Adda nga ta anteng dagijay apuli. Apay asaan da ang maabak? Day tamo ti atap ko. At dansa nga agpayso anting-anting da. Anya pay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluhan. Gurang-gura. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.